palju teoreetilisi seadmisi ja et nende teoreetiliste teadmistega tihti peale laps ei oska midagi peale hakata, et tal on matemaatika sahtel, eesti keele sahtel, siis on tal võibolla inglise keele sahtel, saksa keele sahtel, ajaloo sahtel ja nii edasi. Aga et tihti peale lapsed ei kujuta nagu ette, et ka näiteks siis ajaloo töövihikus kehtivad eesti keele reeglid või et see sama matemaatika, mida siis tunnis mingisuguste ülesannete kaudu õpitakse, et see on see, mida saab igapäevaselt ka kasutada, noh ma ei tea, liimi arvestamiseks, värvi arvestamiseks, materjali kulu arvestamiseks ja nii edasi. Et kogu selle tegevuse eesmärk on ikkagi see, et õpilane õpiks kasutama oma teadmisi praktikas ja et ta saaks oma võimetele ka rakendus. Need on ise tehtud. Võta, võta! Võta, võta! Saad endale tähekke! Või kirjel näiteks, sa saad endale uut töösärki. 15.7. 1.10. Noortel on alati väga palju huvitavaid ja julgeid ideid, et nendelt tasub alati ideid laenata. Ettevõtlikust on ju meie ühiskonnas nii palju vaja, et inimesed julgeksid välja tulla üldse oma tehtud asjadega või oma toodetud kaubaga, et maast madalast seda arendada minu mõelest väga tere tulnud asi. Põhimõte on see, et laps õpiks pärast seda ka ise mõtlema, tegema ja mul on siin lausa konkreetsed näited, et minu käesolev klass on siis nüüd teist aastat, oleme me nominendid, oleme saanud auhinnalised kohad ja näha on, kuidas lapsed ise on selgeks saanud sellise organiseerimise, mida nad teha tahavad ja mul on klassis 3 tüdrukut, kes minu teadmata lausa lõid enda koristusfirma. Et mitte ainult see, et ma pean seda ettevõtlus, see ongi see sõna otse mõttes, ma olen ettevõtlik, ma teen midagi ise. Ma ei pea sellest saama kasu, aga ma tahan midagi teha. Me olime nende kahedudruku juures ja siis me puhastasime, neil on kodus jänesed, ja siis me puhastasime nende kuuri aluseid. Ja siis meil tuli nii hull tahtmine midagi teisi ka aidata, teisi inimesi. Ja siis me võtsime kätte ja meil hakkas kasvama see firma. Et me läksime, proovisime ukse taha minna ja nüüd meil on tegelikult plaan teha visiitkaardid. Et inimesed saaksid meid rohkem nagu teada, et nad ei jäbeneks, kui me nende ukse taha hakkame käima. Ja. Viies klassis organiseerib ka seda laata. Eelmisel aastal korraldas siis kooli aastapäeval kohviku ja et minu arvates ettevõtlik ongi see, kui vanemad ei anna mitte raha lihtsalt selleks, et lapsed saaksid näiteks nukumuuseumisse minna, vaid et vanemad koos lastega aitasid teha kõike seda, mida siis seal kohvikus pakuti ja siis see laste teenistus oli see, mille eest ühiselt mindi siis sinna nukumuuseumisse ja külastati Tallinnas erinevaid vaatamisväärsusi. Et see näitas ka lapsele ka seda, et laps peab ise tegema, ise toimetama ja et niimoodi teenitud rahal ja niimoodi organiseeritud üritustel on natuke teine maik.